Иахьа Аԥсуа драматә театр ахыбраҿы иаартын «Атеатр аҭоурых узеиҭазҳәо ауада». Атеатр аҭоурых узназго амузеи иадҳәало амаҭәахә зегьы еидкыланы, аҿыц ԥсҭазаара аҭаны ицәырган. Аԥсуа театр еснагь иаман ҷыдала иазалхыз ауада, амузеи иазкхашаз ԥхьаҟа. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьа уажәраанӡа уи еснагь иҟоу аекспозициа, ацәыргақәҵа ҟалартә еиԥш изалыршахамызт. Насгьы ара даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәоит уажәаԥхьа ара аус адызуло иахьа уажәраанӡагьы Зулиа Кәакәасқьер-иԥҳа, уи даараӡа игәцаракны еизылгеит аматериал, архив цәгьаӡам. Иара убри аамҭазы исҳәар сҭахуп, ари ҳаибашьра иахҟьаны, нас ара аиҭарҿыцрақәа анцоз, убысҟангьы иԥхасҭахаз аматериалқәа рацәоуп, избанзар, иҷыдоу аконсервациа ҳәа иҟоуп, аха уи аҩыза изалмыршахеит азыҳәан ара ирацәаны аматериал бжьысит. Аха иаанхазгьы убысҟанӡа игәцаракны, иацклаԥшны еиқәырхан, ҳәарада, уи иахьа ицхыраагӡоуп. Уи усҟак аус адуламызҭгьы, иахьа ацәыргақәҵаҿы иаҳа ҳмаџьанахон, ҳаӷархон, ирацәахаӡомызт аматериал. Ара ахәаԥшҩы, азыӡырҩы даҭаар ауеит мчыбжьык ахь хынтә, аекскурсиақәа анымҩаԥысуа. Дара алагоит асааҭ 4 рзы, сааҭ 7 рҟынӡа инарзынаԥшуа. Амала уи адагьы, ара аспектакльқәа анцо, убасҟангьы иааҳартуеит абри ауада, раԥхьатәи аҵәҵәа аспектакль ишалагоз ҳәа адырра ҟалаанӡа, асасцәа иаанаԥшы-ааԥшны, рхахьы иааргатә еиԥш аԥсуа культура аҭоурых иахәаԥшыртә еиԥш аматериал ихьысҳаӡам, узцәыԥхашьо, иҟәнушьо акәымкәа, абас иназхәаԥшыша ыҟоуп. Уи хықәкыс иамоу иоуп. Нас иара аспектакль анҵәалак ашьҭахьгьы инарҭбаан, акы еилыркаарц рҭаххозар, даҽазнык иааиртә еиԥш агәаҳәара роурц азы. Амузеи аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Илона Кәыҵниа иаҳзеиҭалҳәеит амаҭәар иеидкылаз атәы аҭоурых. Сгәырӷьаҵәа иазгәасҭо иоуп абра аԥсуа атеатр акорифеицәа, убарҭ ҷыдала убасҟак еиуеиԥшӡамызт, убасҟак еиуеиԥшым ахаҿсахьақәагьы аадырԥшуан. Абри абри иоуп, абри иаҳа уаҩы илаҽхәап ҳәа уҳәо иҟаӡам. Дасу иара иҩаӡараҿы дуникалтәын. Убри даараӡа игәырӷьароуп. Егьыс, хымԥада, иҳаҩсхьоу аамҭа иаҿырԥшны, иахьатәи актиор имоу алшарақәеи урыхәаԥшуазар, ҳәарада, Лео Касланӡиа дуӡӡа иреиӷьны Шекспир ипиесаҿы, «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» аҿы аума, иара егьыс «Отелло» аҿоума, иреиӷьу актиорцәа хҩык ирхыԥхьаӡало ҳәа дахьыԥхьаӡо аԥсуа хаҵа еиӷьу иарбану, узлаламыҽхәари? Иҟамзар ирхәыцуа аҭоурых ҳара иҳамоуп араҟа. Алацәажәара мацароуп иаҭаху, агәцаракра мацароуп иаҭаху. Ара даҽазныкгьы исҳәар сҭахуп, иагьгәнаҳаразар ҟалап, абри иаҳа деиӷьуп, абри иаҳа аматериал ҳаигәырӷьеит ҳәа иҟоу иоуп. Уажәы ҳара ари аԥсуаа ишаҳцәажәо еиԥш, еихәаԥшны, дасу иҩны ишьҭоу, иуникалтәу амаҭәарқәа, иара хаҭала ихы иаирхәо, злабашьоума, хҭырԥоума, ҭаҭынажәгоума, изакәызаалакгьы. Иџьоушьартә еиԥш, Кама Касланӡиа-иԥҳа ҵыхәаԥҵәара амамкәа аматериал цәырган ислырбеит. Убысҟанӡа сгәырӷьеит, арахь иалсхуа сзымдыруа аҟынӡа. Убысҟанӡа аматериал еиқәлырхеит, изаҳауагьы иахьатәи актиорцәагьы уаҵәтәи рымш ҭоурыххоит, изаҳауагьы иахьа рыԥсы ҭаны иахьынӡашәымоу, алшара ахьынӡашәымоу абас аматериал аизгара еизыжәгала, избанзар, даҽазныкгьы исҳәахуеит, Касланӡиаа рҭаацәара аҿын еиԥш, аматериал беиа еизганы, абар ишәҭаху алашәҳәа ҳәа аӡәгьы изеиҿымкааӡеит. Уи изы ҳәарада иҟоуп, еиуеиԥшым амзызқәа, ахҟьаԥҟьақәа рацәоуп, аха иахьа уаҩы зыҭагылазаашьа змоу еизыжәгала, акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, избанзар, аҭоурых анцәажәо, ауаҩы ибо иахьыҟоу ауп. Атеатр аҿы амузеи аартра хықәкыс ианыҟарҵа инаркны аусурақәа шымҩаԥысуаз атәы ҳзеиҭалҳәеит атеатр аиҳабы Хьыбла Мықәба. Иарбан театрзаалакгьы иамоуп иара ахатәы ҭоурых атәы зҳәо амузеи, ацәыргақәҵақәа. Убри аҟынтә ҳара ҳтеатр анцәа иџьшьаны аҭоурых ду амоуп, иҟоуп ирацәаҩӡаны ауаа, аԥсуа театр аҭоурых иахазҳауаз. Ара атеатр аҿы ирацәаны иҳамоуп афотосахьақәа, афишақәа, апиесақәа роума, иара амузыкатә аԥҵамҭақәа зну анотақәа роума, ирацәаӡаны иҳамоуп аматериал, архив. Аха абас ҳкорифеицәа ртәы уҳәозар, рнапкымҭақәа, рымаҭәахәқәа ҳамаӡамызт. Убыс абри ауада ааҳартып ҳәа ҳгәы ианҭаҳк, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳақәшәеит, ақьаад материал ҳамоуп, аха афотосахьақәа, афишақәа, аха дара рымаҭәахәқәа атеатр аҿы инымхаӡеит. Убри аҟынтә рҭаацәа ҳрыдҵаало ҳалагеит. Рыцҳароуп, имаҷуп ирҭынхаз. Аха иахьатәи аамҭазы Лео Касланӡе иеиԥш иҟоу имаҭәахәқәа ҳамҭас иҳарҭеит, Шалуа Гыцба, Еҭери Коӷониа лыҵкы 60 шықәса еиҳаны изхыҵуа, иаҳҳәап, убас ирацәаны иҟоуп. Аиеи, аспектакльқәа рҿы иара адәахьгьы иныҟәыргоз. Ари, нас, амузеи уи ҽнакала иҟауҵаз усӡам. Ари есымша аус адулозароуп. Сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳара аӡәы ицхыраарала акәым, ҳара ҳхала иҟаҳҵаз, иҳалшаз усуп ари, ҳара ҳусзуҩцәа, атеатр аусзуҩцәа. Амузеи аус аулоит мчыбжьык ахь хынтә, избарц зҭаху зегьы рзы. Иара убас атеатр ахь аспектакль ахәаԥшразы имҩахыҵуа зегьы ирымоуп аҭагылазаашьа амузеи аҿы иныҩналаны, аҭоурых еиҳа иҵауланы аилкаара. Атеатр иара ахаҭа зыԥсы ҭоу музеиуп ҳәа сҳәоит сара, избан акәзар, уи нас ари ауада хәыҷы аҿы ҳаԥсуа театр иамоу аҭоурых зегьы узцәыргаӡом. Убри аҟынтә ҳара иҳаӡбеит абри ҳтеатр архитектура иаԥырхагамхо, афоиеқәа рҿгьы ицәыраҳгарц амузеи иадҳәалоу ҳтеатр аҭоурых аазырԥшуа, амаҵ азызуаз ауаа ртәы зҳәо ацәыргақәҵақәа, актәи аетаж инаркны иҟоуп ацәыргақәҵақәа, иаҳҳәап, аԥсуа театр ашьаҭаркыҩцәа Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, раԥхьатәи астудиа, профессионалтә атеатртә студиа еиҿызкааз Домогаров, Кондрат Ӡиӡариа, имаҷзаргьы рҭоурых зҳәо. Нас иҟоуп актәи аихагылаҿы аԥсуа театр аус, аԥсуа театр аҿы аус зуаз арежиссиорцәа Нели Ешба, Дмитри Кәарҭаа, Михаил Мархолиа. Урҭгьы нас иҵегь аус адаҳулап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ишысҳәаз еиԥш, ари атеатрума, иара амузеиума, есымшатәи аусуп. Убри аҟынтә алагала ҟаҳҵеит, ҳаԥхьаҟа ҳгәы иаанагоит, ҳара ҳакәымзаргьы иҳашьҭанеиуа ауаа еихазҳауа ҟалап ҳәа. Амузеи аҿы ицәыргоуп акыр аинтерес змоу атеатри уи актиорцәа рҭоурых еилыҷҷа иузеиҭазҳәо амаҭәарқәа. Даараӡа аџьабаа адылбалеит ҳәа сыԥхьаӡоит иахьа атеатр напхгара азҭо аԥҳәызба, избанзар абра аҵх акырӡа инаскьаны, аҭел уанылзасуа, бабаҟоу ҳәа уанҵаалак, абра дшыҟоу лыбжьы ҩныҩуеит. Лара илҳәан еиԥш, амузеи атәы рацәак сзымдыруазаргьы, сара еизызгоит, нас бааир бахәаԥш, сара еизызгоит, баахәаԥш. Абас еснагь лхы иацәынырханы, лҭаацәа ирымхны абри аамҭа абра иақәырӡны, ари ҳәарада бзиа иумбозар, ари иаанагои аҭакԥхықәра иацу узеилымкаауазар, атеатр аԥсҭазаарала унымхозар, ара, нас, иазыԥҵәоу аамҭа сааҭ 10 инаркны 6-нӡа уаангыло, аха 6 инаркны уаха аҵх уагәанынӡа ара ауада уҩнатәаны аматериалқәа шьҭых ушьҭаҵо, иқәсҵари, исзыхцәажәарыда, ишԥаҟасҵари ҳәа абас уҳәарц азыҳәан угәы былуазароуп, иахьа убас згәы былуа ыҟамзар, иахьа даара имариахоит аӡыблара, уаман ицоит. Убри азыҳәан ҳара аԥсуа театр еиҳараӡак хырҩа замоу, хҩык тәазаргьы ихәмарран изыҟоу. Зынӡаск аӡәы ихала имацара дааизаргьы, ҳәарада, аспектакль мҩаԥысран изыҟоу ԥсышәалоуп. Иахьа ижәдыруеит шаҟа рыцҳара ыҟоу, шаҟа ацәажәарақәа ыҟоу аԥсуа бызшәа аҩныҵҟа. Ари иаку ҭыԥуп, абра заҵәык ауп аспектакльқәа зегь. Еицырдыруа аԥсуа драматургцәа рыдагьы, егьырҭ аҳәаанырцәтәи аклассикцәа дуқәа раԥҵамҭақәа зегь ԥсышәала иахьцәажәо абра мацара заҵәык ауп. Ари ҭакԥхықәроуп, ари насыԥуп иахьыҟоу иахьа. Амузеи еиҿкаан атеатр аколлектив амчала, уи амаҭәахә аиқәырхараҿы еиԥш, аиҿкаара аҿгьы. Нас арепетициақәа анҳамоу, арепетициақәа ҳамоуп, аспектакльқәа еилкаау усуп, аха егьи аԥны иныбжьаршәа-аабжьаршәо, ҷыҷыла, акакала, иҵегь макьана ҳгәы иҭақәоу рацәоуп. Усқәа ҳамоуп макьана. Ари амилаҭ ахәышҭаароуп, амилаҭ ахаҿроуп атеатр. Хәыҷы-хәыҷла есыҽны акы ацуҵозар, иахьа иҵегь ирацәаны иҳамазар. Ари уажәраанӡагьы иҟаҵатәыз усын. Сыздырам, ҳаԥхьаҟа сгәы иаанагоит иҵегьы иҽырҳагақәа ҳамоуп иҟаҳҵаша. Арахь ааԥхьара змаз Татиана Гәлиа амузеи аусзуҩцәа атеатр аҭоурых еиҭазҳәо ашәҟәы ҳамҭас ирзаанлыжьит. Очень давно, ещё с прошлого века, занимаюсь абхазским театром. У меня много материалов абхазского театра, по абхазскому театру. И, конечно, передам впоследствии музею. Сейчас я привезла вот это вот небольшой проспект, где предисловие Алексея Аргуна, год издания 1981. Вот хочу начать и подарить вам пока этот проспект. Иахьа раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵаз ҳмилаҭтә театр аҭоурых еиҭазҳәо амузеи аԥхьаҟагьы аусура иацҵахоит, аԥшаарақәеи аҭҵаарақәеи ирнаҩсаны ҳаамҭазтәи астандартқәа иақәшәо аҟаҵаразы. Фаина Матуаԥҳа, Аристид Каракасити, Абаза канал азы.